Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, janniŋ n ka audio doolu play ali ye de, n na ɲiŋ kibaaroo bondi naŋ daameŋ to, wo le mu German bankoo ɲiŋ kaŋ ti de. Kewo doo be jee de, meŋ ye a loŋ ko a ka loo Gambia diŋolu ye baake le de, i ka a fo meŋ ye ko Yaya Sonko. Ate le ye kibaaroo ɲiŋ bondi de ka a tandi ko ɲiŋ talaata luŋo meŋ ka naa de, tubaabu karoo tili 25 la, deportationoo be jee de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu chartered flight ɲiŋ ti de, ka bo German bankoo ɲiŋ kaŋ ka taa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. A ye a tandi ko moo 12 be jee de, meŋ ye a loŋ ko wolu ye wolu muta le de, meŋ ye a loŋ ko i be i bulu de puru i be wolu deport la ɲaameŋ na. A ye a tandi ko i suulata moo 25 le la de, bari moo 12 be i bulu le de, doolu be jee mennu ye a loŋ ko i taata wolu kama i la suwolu lelu kono de. A ye a tandi ko doolu be jee i ye wolu muta daameŋ to, wolu le mu i la dookuu dulaalu ɲiŋ ti de. Nduŋ i be suulariŋ meŋ na, moo 25, i lafita wo le murundi la de, puru ɲiŋ chartered flight la ka bo German bankoo ɲiŋ kaŋ ka taa Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. I ye a tandi ko i niŋ Gambia bansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu tubaabuduu bankoo ɲiŋ ti, i niŋ i ye good agreement o meŋ sign, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kacaa ɲiŋ ti, ka a tandi ko i la bankudiŋo doolu be jee meŋ ye a loŋ ko i se i murundi noo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ɲaameŋ na de. Bari a ye a tandi ko Gambia diŋolu doolu be jee mennu ye a loŋ ko, because Gambia dookuu kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ sooneeyaa. Saayiŋ i be ɲiŋ bankudiŋolu mennu ye a loŋ ko i be wolu le taa la ka i murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a be Gambia, a be tooroo duŋ na jee le de. Woto mansakundaa ɲanta wuli la le meŋ ye a loŋ ko ka diyaamu ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, ka a tandi ko puru i ɲanta i buloo loo la ɲaameŋ na de, puru ka moo jamaa ɲiŋ taa ka a murundi teŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a siyaata le de. Ka moo 25 ɲoŋ taa ka i murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a siyaa baata le de. Because a ye a tandi ko moo 12 be jee de meŋ ye a loŋ ko wolu kay, wolu be deportation place ɲiŋ ne to de puru ka i murundi de, bari i suulata meŋ na wo le mu moo 25 ti. Woto m be a fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko i be German bankoo ɲiŋ kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu lelu mu i ti, ali tu dulaa to meŋ ye a loŋ ko jee mu safety place ti de, meŋ ye a loŋ ko puru ɲiŋ deportation o meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la tili 25 ɲiŋ na, meŋ ye a loŋ ko wo le be beŋ na talaata luŋo ɲiŋ fee, puru ali ye tara dulaa to meŋ ye a loŋ niŋ kayiti te meŋ bulu, woto i ye German bula foloo de, because ɲiŋ deportation o mu meŋ ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ na moo 12 le be jee, nduŋ i suulata moo 25 le la. Nduŋ i ka taa doolu la suwolu kono meŋ ye a loŋ ko i ka i muta jee de, ka i taa doolu la dookuu dulaalu to, ka i muta jee de, ka i deport, meŋ ye a loŋ ko a mu balafaa ti, a mu niikuyaa ti. Because m bee ɲaa je le Gambia bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko bataa meŋ be jee aniŋ koleyaa meŋ ye a loŋ ko wo le be jee, meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu be kumboo kaŋ de, ka a tandi ko dookuu kuwo faŋo mu dookuu meŋ ti, wo maŋ sooneeyaa. Sako i ye i murundi Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ deportation o ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo, meŋ be beŋ na ɲiŋ talaata luŋo ɲiŋ fee de, m baadiŋolu de. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta kuma la le na diyaamu a la, ka a tandi ko Gambia mansakundaa i ɲanta wuli la le ka a tandi ɲiŋ tubaabuduu bankoolu la, ka a tandi i la ko Gambia bankoo be ɲaamiŋ, jee be koleyaariŋ ne de, because bankudiŋolu be sooloo meŋ ye a loŋ ko i be wo le kumboo kaŋ, baluwo be koleyaariŋ ne, feŋo meŋ be Gambia bankoo kaŋ aniŋ jaarari kuwo be koleyaariŋ. Saayiŋ niŋ i naata naŋ ɲiŋ Gambia diŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ, sako German bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a tandi ko moo 25, i suulata wolu le murundi la de. Bari moo 12 be jee le meŋ ye a loŋ ko wolu be pareeriŋ ne de, meŋ ye a loŋ ko i be wolu murundi la de. Bari i suulata moo 25 le la. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i be daa wo daa, m baadiŋolu, ali tu dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le safeta de, because President Adama Barrow aniŋ mansakundaa i ɲanta diyaamu la tubaabuduu bankoolu ye ne, ka a tandi i la ko bankoo be ɲaamiŋ, i ɲanta bankoo la koleyaa fo la i ye ne, bankoo be ɲaamiŋ a maŋ tara sooneeyaariŋ. Because moo doolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bantala bankoolu kaŋ, wolu le ka i la family taa ka i maakoyi. Saayiŋ niŋ i naata wolu taa ka i murundi suwo kono, a mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a bi naa ke la dookuwo le ti Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ duŋ. A ka naa kuu le wuluu meŋ ye a loŋ ko wo le mu criminal yaa ti, a ka a siyandi bankoo ɲiŋ kaŋ duŋ. Ala maŋ tanka ali la wo la Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ m bota wo to, m baadiŋolu, NPP kono de, i la moo be jee de meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Lamin Touré Brikama de. Ate fanaŋ mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta de. Ka a tandi i ka a fo kewo meŋ ye ko Buba Keita, bari jamaa ka a fo a ye ko Bob Keita. A ko wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta le a ye ke kuu de, because a ko meŋ faŋo ye ate balafaa wo le mu ko NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko i be NPP kono de. Ko kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le ye ate balafaa, ɲiŋ NPP nkoolu mennu ye a loŋ ko i ka bula ɲiŋ kendiŋo nooma, i ka a fo meŋ ye ko Bob Keita. A ko wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le ye ate faŋo balafaa de. A ko muŋ ne ye a tinna i be bula la ɲiŋ kendiŋo nooma? A ko moolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kendiŋo nooma, mennu ye a loŋ ko i ka a sukusuku, wo le mu Bob Keita ɲiŋ ti. A ko i ɲanta a naa bula la le de. A ko because Bob Keita ye a loŋ ne ko moo meŋ ye a loŋ ko wo le si ate maakoyi noo Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, wo mu President Adama Barrow dammaa le ti de, meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta baake Bob Keita fanaŋ na kuwo ɲiŋ na de. Woto m baadiŋolu, ali na ɲiŋ lamoyi aniŋ hakiloo la, m baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la de. I la miiroolu faŋ maŋ naa faliŋ na kiliŋ faŋ na. I maŋ hani muluyaa le faŋ. So a be daameŋ na kay, ɲiŋ be daameŋ na doroŋ, Adama Barrow be daameŋ na faŋ, ka a tu jee 2026, janniŋ wo faŋo be sii la. Wo faŋo mu bankoo la kasaaroo le ti. Adama Barrow be daameŋ na, nte be meŋ daani la député bulu la doroŋ, i ye a impeach. Niŋ a futata député buŋo to doroŋ, i ye a impeach. I ye a jindi, i ye a fo a ye ite foɲo. Ŋa interim mansakundaa londi, niŋ karte fayita, i ye bo jee, i ye taa sii. A jiibee luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, a jiibee militaire, i ko i ye Nigerian militaire le naati Gambia kono kotenke. Nigerian militaire, i ko i ye wo le naati kotenke. Muŋ ne be Gambia? M be muŋ ne problème kono? Because i ye a loŋ ne ko i be silandiŋ ne, i maŋ tara tilindiŋ ne. I be silandiŋ ne, anduŋ moo maŋ Ala daani military government la Gambia kono kotenke. Because i be maaɲaa siifaa meŋ na Gambia kono la, a jiibee, corruption meŋ be Gambia kono, moo te a hayma noo la. So i ka muŋ ne silaŋ niŋ, n ko, muŋ ne be, biriŋ Yaya Jammeh taata sanji 8 bii, muŋ ne be ECOWAS soojaroolu faŋo tarandi la Gambia kono, i ye muŋ ne ke? Because hani Kuka la problème o, fo gendarmerie niŋ feŋko naata, wolu ye sanji jelu le faŋ ke jee, n ko ɲinata wo sanjiyo faŋ na. Anduŋ wo problème o le keta. Bii duniyaa maŋ tara problème kuu to. Adama Barrow be sila ɲaameŋ bee to, ntelu karte fayilaalu le be a muta la, ŋa a jindi, ŋa a samba, ŋa taa kiitindi. Wo te baayi la, i be wo boriŋ boriŋ la. Bari Gambia militaire coup d'état, m maŋ lafi a la jee, anduŋ n te lafi la a la. Moo meŋ ye a support fanaŋ, n te i support la. Billahi wal kitabi. Militaireolu la kuwo ŋa wo daŋ jee le. I be muŋ ne silandi niŋ i be militaireolu juruma la Gambia kono la? N ko i ye ko saayiŋ civilisation o naata le, Gambianoo nte kele la koteke. Niŋ m be m maa ke la ɲaama, m be i jindi la le, m be i jindi la berek fayolu la. Comme Sénégal ye a ke ɲaameŋ. Gasta, gasta, m be wolu niŋ wo le ke la. Ŋa i jindi, ŋa karte fayoo ke fo ŋa paree. Niŋ ŋa karte fayoo ke fo ŋa paree, n ɲanta i sindi la daameŋ na, ŋa i sindi wo dulaa to. N na hanaa ye bori, a taata fenke le, a taata, a kotoo maa le yaa, i ka a fo a ye ɲaadii, Maroc le, fenke, Macky Sall le yaa. M be a warafatu la de le, ŋa naa a naati Gambia kono, ŋa a kiitindi. Baawo ate wo, Yaya Jammeh taa tuma doo, jamaa be jee wo si ke noo mistake o ti. Bari itelu taa wo mu tawoo le ti. Itelu taa, wo mu tawoo le ti, wo mu deliberately le mu. Baa ate le ko ko a karanta, Yaya Jammeh karanta. Bari hani saayiŋ ate maŋ karaŋ, bari Gambianoolu lafita le pour comme ka a karandi lasinoo la meŋ ye a loŋ ko a nene taa a siifaa je la, anduŋ meŋ fanaŋ be seelanoo to, niŋ wo fanaŋ ye a seyindi a noo to, m be meŋ ke la wo la, wo le be siyaa la a bee ti. Kele te ke la Gambia, m maŋ duwaa a la, bari ka a londi sila kendoo kaŋ, ka karte fayi, ka ɲiŋ moolu muta ka i sindi dulaa kiliŋ. Wo le be ke la, anduŋ i niŋ i la directeur muumee bee, aniŋ i la permanent secretary muumee bee, feŋ wo feŋ niŋ a buloo noota Gambia hani butuutoo le kono. Butuutoo le to. Billahi wal kitabi, luwaa be loo la, luwaa meŋ ye a loŋ ko wo luwaa a be kiitoo kuntu la fo a ye seneyaa. Ali la feŋo meŋ bee be ali bulu, Tanzania ye a ke ɲaameŋ, m be a ke la wo le ɲaa. Kele nte kele la, nte feŋ feŋ ke la, karte kesoo m be wo le taa la, ŋa ali jindi a la, fo a ye paree, ŋa ali konti bo seneyaariŋ la, naafuloo meŋ ye a loŋ ko hani dalasoo niŋ a yeemanta, a bee be muruŋ na naŋ biriŋ petroleum, fo Gamtel, fo daa wo daa. Ali ye a loŋ, Ala baraka baake, kijaari loŋ. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I be silandiŋ meŋ to, i be silaŋ ɲaa meŋ to, ali maŋ a loŋ. Because wo le ye a tinna hani dindiŋolu meŋ diyaamuta, i bee wulita. Dindiŋolu be kulubaliyaa, fenkoolu, fenkoolu maŋ kulu, teachersoolu le mu a dunta jee. Ali kana i dankuŋ de. I la kiijoo le be boriŋ. I ye a loŋ hadamadiŋo niŋ a taata fo a ye tiɲaaroo ke, fo a ye tiɲaaroo a faŋo la, a buka sobiŋ sontoolu le mu i ti. I be sobiriŋ i soŋolu le to, wo le ye a tinna niŋ diyaamoo keta rek i ka piwu le, i ka kiijoo fara. Komi Macky Sall ye tontondiroo meŋ laa Senegalenkoolu kaŋ. Baye Touré, niŋ i futata ɲiŋ karambuŋolu to, n ko Bob Keita be ɲiŋ yaayoo meŋ na karambuŋolu to, i karanta loolu le je de, bari a ka meŋ fo i buka a moyi. I buka a la kumakaŋolu audio soto, anduŋ, n ko Bob Keita maŋ ke philanthropy ti meŋ ye a loŋ ko a ka karambuŋolu le supply bagaasoolu la waatoo bee la. Bari waati wo waati i be Bob Keita je la karambuŋolu to le, a be looriŋ fondinkewolu ɲaato, aniŋ i ye nataaloolu ke. Leele jumaa le ka a sii wo karambuŋolu to? Anduŋ wo Bob Keita bii, niŋ moo si loo noo wo Bob Keita ye pour ka a la baluuɲaa ɲiiɲandi noo ɲiŋ bankoo kaŋ, moo te keeriŋ meŋ tambita President Barrow la. Bari President Barrow ka mennu bee maakoyi, bii wolu le bee mu a jawoo ti. Moolu mennu ye a loŋ ko i ka a fo a ye ɲolu maŋ lafi i la, billahi wallahi tallahi, wolu le bee be lafiriŋ a la. Bari a ye mennu bee maakoyi kunuŋ, bii jamaa be kono, a bee keta a jawoo ti. Muŋ ne ye a saabu? I ka kumoo meŋ fo a ye, a maŋ ke tooɲaa ti. Wolu fanaŋ sonta i ye wo kumoo taa, Niŋ wo be keriŋ bankoo kaŋ, ate fanaŋ ye naa ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ paree puru ka a koo dii wolu la hani saayiŋ, a maŋ ke ko a foota moolu la, moolu be a bulu a te baŋ na. Ɲiŋ balafaa warata le de. Bob Keita, President Barrow ye kuu siifaalu ke Bob Keita ye, wolu semboo warata le de. Bari bii Bob Keita ɲolu be muŋ ne ke kaŋ karambuŋolu to? I ka muŋ ne fo fondinkewolu ye kulloo to aniŋ bankewo to? Ali ye tiliŋ ali niŋ Ala teema, ali ka muŋ ne fo Gambia fondinkewolu ye presidaŋo la kuwo to? Wo Bob Keita, i ka naa a bula wo le nooma, i ka wo le ɲaaɲini. I ka a miira NPP foota moo la le. Billahi, niŋ i ye a miira kuwo balafaa warata baake. Moo fuuriŋolu mennu ye a loŋ ko nafaa faŋo te i la ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ karte fayi presidaŋo ye. I be looriŋ i be a kajafi la, i be a tiɲaa la luŋ wo luŋ. I ko ɲaata noo President Barrow. NPP ka bula wolu le nooma every day and night. Moo wuli keme naanoo meŋ ye karte fayi presidaŋo ye, i ye i koo dii wolu le ye, i ye daa bo i la kuwo to. Moolu si diyaamu jaŋ fo i lafita faa la, i te moo danku la. Bari moo taa nte moolu ti de. Moo taa buka ke moolu ti. I taa ka ke i la political party le ti. Bari i taa buka ke moolu ti de. Anduŋ moolu lafita meŋ ke la, niŋ i ye a je ko semboo le be i la, i ye pressurize ka i deyi le, fo a waatoo ye sii. Baawo ite le ɲanta a ke la, i maŋ a ke. Ite le ɲanta a fo la, i maŋ a fo. Moolu fanaŋ meŋ mu i taa ti, i te feŋ fo la, i be i deyi la, niŋ a waatoo siita i be meŋ ke la i ye a ke. Moo fanaŋ buka kuu noo wo to. Wo le be ntolu dewundiŋ, a maŋ ke ko ŋa mansakundaa koŋ ne. Nte ka wo fo moolu ye ne, n seyita ŋa a fo, n seyita ŋa a fo, ŋa a miira fo kaaɲanta le saayiŋ. Mansakundaa ye ɲiŋ bankoo civil servantolu la salary lafaa siidulaa 80 kontoo ɲoŋo la. 80%, a nene maŋ soto Gambia la history to. Bii taa mbeedoolu kono, garaŋ palaasoolu to, civil servantolu lem politician baa kataŋolu ti. Kabiriŋ a soojari kundaa, police kundaa, a CID kundaa baŋ, NIA kundaa baŋ, teachersoolu lem baŋ, civil servantolu le be siiriŋ manoo kaŋ politikoo la. Wolu le be siiriŋ garaŋ palaasoolu to politikoo la, i be mansakundaa kajafi la, i be a too tiɲaa la. Mansakundaa meŋ ye i la salary lafaa siidulaa 80, 100 wo 100, meŋ nene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Ye. Nene maŋ meŋ je duniyaa kono, ŋa wo le je Gambia jaŋ. Woto niŋ Gambiyankoolu ko i be i deyi la wo fee, fo n na bankoo ye tijaa, wo mu masiiboo le ti de. Fo ŋa diyaamu, ŋa a yitandi mansakundaa la meŋ be keriŋ, i ye feeroo ke i ye a bondi. Bari niŋ i ye a je ɲiŋ fanaŋ ke noota teŋ, daliiloo meŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow moo 400000 le ye karte fayi a ye. Anduŋ wo moo 400000 mu ɲiŋ bankoo diŋolu le ti, i bi jaŋ ne. I ko ntolu la diyaamoo le siyaata. Niŋ n na diyaamoo siyaata, a be koyi la le. Wo moo 400000, president ye mennu bula dookuwo la, a ko i ye a la patiyo topatoo a ye, i ye a la politikoo topatoo a ye. I ye i ɲaa kaasi wo moo 400000 la. I be moolu nooma mennu ko president te ke la feŋ ti. Hani saama i be wolu nooma. Ka bula wolu nooma, i ko ka wolu neenee. I ka moolu kamfandi mennu ye karte fayi president ye. Moo 400000 meŋ ye karte fayi president ye, i be wolu kamfandi kaŋ. Wolu lafita meŋ na i te wo ke la. I lafita meŋ moyi la i te wo moyi la i daa kono. I lafita meŋ na i bulu i te a soto la i bulu. I lafita taamandiri ɲaa meŋ fanaŋ na i te wo ke la. I be wolu kamfandi kaŋ president o kamma, a ye a tinna, itolu be mennu nooma i te wolu soto la, mennu mu president o taa ti i be wo fondi kaŋ wo la. Ka dindiŋolu dundi ɲiŋ problème siifaa kono, ite ke baabaa. My brother. Ite ɲaadoo ke jaŋ ne. And you have to be very, very, very careful. I kana mistake de. You have to be very, very, very careful. Ɲiŋ video le hama, i ye a loŋ ŋa a moyi le hama, i ko saayiŋ hama, ali la UDP forumolu to. Saayiŋ i buka video bondi, bari diyaamoolu, dindiŋolu la diyaamoolu, i ka wolu le bondi. Voice. Because ɲiŋ diyaata UDP nkoolu ye baake. I be a fo la ali maŋ dindiŋolu faŋ moyi. Hani wolu faŋo ye a loŋ hama ko bankoo be koleyaariŋ. Ali maŋ fo, hey, muntoo le be soneyaariŋ duniyaa, muntoo le be soneyaariŋ? Gambia, ntolu be sub-regiono miŋ to hama, Gambia la daaɲiniŋo diyaata a bee ti, bari niŋ i ye a fo Gambiyankoolu ye minnu ye a loŋ ko i nene maŋ tambi ɲiŋ baara la, i be balandiŋ kar ko ne kusoŋ pempo moo miŋ kuŋ kono. Bari a ɲaa be ali bulu jee. Bari Gambiyankoolu miŋ ka taama, i ka taa i ka naa, wolu ye a loŋ ne miŋ be keriŋ. N na tubaabu duu siilaalu, wolu jamaa baalu mu tawulaalu le ti. Especially a UDP nkoolu, wolu jamaa baalu mu tawulaalu le ti. Wolu ye a loŋ ne miŋ be keriŋ tubaabu duu. Tubaabu duu kunuŋ aniŋ tubaabu duu bii, i maŋ kiliŋ. Bari i be tawulaayaa la doroŋ, aniŋ haasidiyaa niŋ jawuyaa. Baawo itolu be lafiriŋ mansakundaa miŋ ye tara jee, wo maŋ tara jee. Bari niŋ a tara wo mansakundaalu be, niŋ i ko i be diyaamu la, a be a tara i be a je la i funtita ne i kaŋ. I be tenkuloo teele timoo to. Bari a te ke la jaŋ fanaŋ to de. Ntolu fanaŋ, niŋ ali funtita n na, niŋ ali ye a fo, n si a fo ti ka fo ali noo kaŋ. N si a fo ti ka fo ali noo kaŋ. Ite bi taa banku jamaa le to, i ye a fo jee be easy-riŋ. Tubaabu duŋ, m bee ŋa a loŋ ne, tawulaayaalu be keriŋ doroŋ, m bee ŋa a loŋ ne. Yes. Niŋ wo bota jee, ŋa UDP nkoolu la Yaya Menten Sanyang ne moyi. A ko ate ka President Barrow le dandalaa. Wo jiinaa speech miŋ dii, ŋa a miira on the 24th of this month loŋ, fo se, ŋa a miira fo butuŋ fo teneŋ luŋo la, I don't know. Ko wo ye naa kuma fo miŋ be Gambiyankoolu nafaa la. Wo ye naa kuma fo Gambiyanko miŋ be diyaa la Gambiyankoolu tuloo ye. Hey! Senegal ye i la baluwo talaa ɲaa wo ɲaa, hani wo a maŋ futa Gambia la. Ali moolu dahandi wayi. Yaya Menten Sanyang, atolu hama ite ɲoŋ faloo faŋo a te keriŋ. I ka a fo Senegal ye i la fenkoo miŋ talaa hama, maani bootoo hama, niŋ maani bootoo wuli jelu niŋ Senegal, ite fee, i ye miŋ bo jee dalasi 10. Wo mu talaari le ti, dalasi 10. So atolu ka be Gambia push la wo la pour Gambia fanaŋ, i si a fo hama, ali talaaroo ke. Hey, ali moolu dahandi. Yaya Menten Sanyang, ali moolu dahandi. Ite faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ démocratie miŋ be Gambia kaŋ, wo le ye a tinna ite be diyaamu, niŋ wo nte ite te diyaamu la, niŋ i diyaamuta i feɲoo i be a morondo la, i be sii la a kaŋ. I feɲoo i be a morondo la. Bari ŋa taa noo, ali be jee feeriyaa miŋ na hama ko konsunkutoo, ali ŋa taa noo doroŋ, moo te a fo la ali ye ko bootoo kuliyaata. Atolu ye ali faŋ kasaara la, ali maŋ a kalamuta. UDP, ali ye ali faŋ kasaara la, ali maŋ a kalamuta. Because muŋ na n ko ali ye ali faŋ kasaara la, ali maŋ a kalamuta? Ali a jiibee hama, IGP bota diyaamoo miŋ faŋo, ka a tandi ko nendiroo daa ɲanta bo la bankoo kaŋ ne. Ali ŋa a try nendiroo ye bo bankoo kaŋ ne. Je, atolu la wo hadamadiŋolu mu atolu. Ibrahima Diba ɲolu le funti naŋ. I ka a fo haa, IGP m be dandalaa la, m be feŋ ke la, doolu le ye a ke jaŋ, bari bii wolu le. So a munta ko doolu miŋ ye a ke jaŋ, maybe, wolu la waatoo le siita Ibrahima Diba. I la waatoo le siita i ye danku Maari Mansa Tallaa la. Bari i maŋ tusi ke Ala la. Ite miŋ be baluuriŋ, i maŋ feŋ dii Ala la, a ye i fili baluuriŋ de, i la waatoo le maŋ sii foloo. Bari ali ka ka proud ko a ma ko, kaari ye ɲiŋ ke jaŋ ne, bari bii a maŋ tara baluuriŋ. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Ibrahima Diba. Jo, IGP la wo diyaamoo, ite misilime dintoo, i wuluuta misilimeyaa kono, i baa wuluuta misilimeyaa kono, i faa wuluuta misilimeyaa kono, ite faŋ wuluuta misilimeyaa kono. Je, atolu maŋ i daa kaa feŋ na niŋ a maŋ ke nendiroo ti. I ko nendiroo ye baŋ. Ŋa maŋ ntolu bee ɲanta laa la ɲoo kaŋ. Political party miŋ bee be Gambia. Biriŋ UDP, NPP, NRP, GPDP, APRC, DOI. A bee cew. Moo bee ɲanta ka a fo, he, ɲiŋ wo mu tooɲaa le ti, de Gane yala nendiroo ɲanta bo la Gambia bankoo kaŋ. N ko, fo ite la politikoo ke la noo i maŋ nendiroo ke. So muŋ na atolu be a fo la ko IGP maŋ ɲaŋ na ɲiŋ kumakaŋ siifaa fo la? Fo ali ka a fo a ye ko, haa, i bita nuŋ wo le ye a tinna. Ali ye a samba niŋ bita i ye a faŋ. Kuu wo kuu, ali si feefeeroo ke a la. Kuu wo kuu, ali si siloo ɲini a la. Allahu akbar. Misilime diŋo miŋ ka a fo hama ko nendiroo maŋ ɲaŋ na bo la bankoo kaŋ. Wo nendiroo i ka jamaa le neŋ, ɲaatonkoolu, moolu la alifaalu. Kaatu fondinkelu dammaa dammaa la ɲoo neŋ wo nte, hani wo faŋ mu feŋ ne ti faŋ. Bari nendiroo faŋo ye a loŋ three quarter bee, dindiŋ mereŋolu le ka loo alifaalu la ka i neŋ. Moolu be wolu le fo kaŋ. Dindiŋ mereŋolu le ka loo alifaalu la ka i neŋ. Moolu be wolu le fo kaŋ. Bari Ibrahima Diba, i ka a miira ko hama, kuseŋo be pemi. Bari tawulaa loŋ ali ti. Aniŋ a maŋ ke feŋ, nte ka a fo UDP buka ɲaŋ ne. Taw, i ka tawu le. Ibrahima Diba, atolu doolu taa mu haasidiyaa le ti, aniŋ kutunkannayaa niŋ jawuyaa. Atolu taa mu wo le ti. Bari i maŋ a je ali ka a tandi Gambiyankoolu la le ko, woto hama hani sinindi ntolu be lafiriŋ ɲiŋ nendiroo la. Ɲiŋ ne ye a tinna Gambiyankoolu i be siiriŋ. Silent majority i ka wo le ke ali la. I ka ali batu le fo karte fayi waatoo se, niŋ a ko pam kotenke ali ye ali daa duŋ wuraa kana fa faŋo ko ɲiŋ possible te ɲaadii le. Because muŋ ne be keriŋ, niŋ campaign waatoo siita, ali ka crowd bondi le. Moo be kanu ka crowd bondi le, fo ali faŋ ka a fo ɲinaŋ wo kaŋ, ɲinaŋ wo bayidaata le. Bari niŋ a ko tim, ali ka a fo, wala na ali la doolu ka i fayi firijoo kono, wolu ka i maabo jee. Allahu akbar. Ndeysaan. N na audio labaŋo, wo lemu ɲiŋ ti. Kumakaŋolu le kacaata nuŋ jaŋ, n si a fo lookuŋ kiliŋ, lookuŋ fula koomanto. N maŋ n daa bula diyaamoo kono de. Bari n fanaŋ ŋa kuwo koto ke, ka kuwo kisi kisi niŋ duuma la. Fo alhamdulillah, n fanaŋ ɲanta kumandiŋolu miŋ moyi la jee, n naata ŋa i moyi jee. Miŋ keta n na Kombo diŋo ti, NPP faasaalaa baa, Gambia kanulaa baa, President Barrow kanulaa baa, miŋ keta Keebaa Madi Bojang ti. Keebaa Madi Bojang, m be i tentu la, m be i jayi la. I ye looɲaa ɲimmaa miŋ ke puru Gambia, Keebaa, a maŋ ke hani NPP faŋo dammaa, Keebaa, feŋko Kombo faŋo dammaa ti. Keebaa Madi mu Gambia bee taa le ti. A mu Gambia bee taa ti ɲaadii? Keebaa Madi ye diŋolu le soto Gambia la different, different placeolu to. Keebaa Madi diŋolu be Jaara, Keebaa Madi diŋolu be fenke, a tonde URR. A diŋolu be janjandiŋ dulaalu to. Woto Keebaa Madi mu katalaa baa le ti NPP. NPP diŋolu, m be a fo la ali ye ko ali sabari baake. Ali si sabari baake. N na ɲaatonkoolu, ali ŋa try, ŋa ɲoo buuɲaa. Ŋa n na ɲaatonkoolu buuɲaa, ŋa n na ɲaatonkoolu horoma. Keebaa Madi mu katalaa le ti de. Niŋ miŋ maŋ wo faale, a be faniyaa le fo la ali ye de. This team Keebaa Madi, this is nothing. Team Lamin Touray hama Brikama Dasilame is nothing. Team Jiite is nothing. Team Jiite kumata jaŋ ne, team Jiite. Ite dindiŋolu randi, dindiŋolu naata ka naa ka ɲiŋ tilimbaliyaa diyaamu siifaa ke. Minnu ye a loŋ ko a ma ɲiŋ, niŋ ɲiŋ ne faŋo taata Keebaa taa, niŋ i ye a fo, niŋ ɲiŋ wo video bondi i ye sa, a si a tara doolu faŋo, wolu doolu faŋo feŋ, i si a fo i ye ko non, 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 non. Ɲiŋ mu dindiŋyaa kuwo le ti, bari niŋ wonta n ye ɲiŋ fo nte, niŋ a ye ɲiŋ fo n ye saayiŋ hama tannu m be a jaabi la miŋ na a be wo loŋ na. Ite Keebaa kuu lonna, ite miŋ keebaayaata, ite le ye kuu lombaliyaa ke, ali heekato, ali ali hakoo boyindi. Ite le ye tiɲaaroo ke, ite le ye man fenkoo. Ɲiŋ bee cause te itelu la de. Bari Gambia mansakundaa ɲanta example set la itelu la nuŋ. Degaane ye a la ɲanta example set la i la. Biriŋ i ye video release. Moolu ye kibaaroo soto. Biriŋ i ye video release rek, callsolu bota i karoo bee la. Fo i borita faŋ i maabota. I ye bori foloo ke le i maabota. Ŋa a moolu le ko i ko niŋ i maŋ funti, you go and apologize. I ye dindiŋolu miŋ bula a la, i ye i bee funtindi. I naa loo to apologize. I be maasi, i be koomaa le hama i koo la. Wo le ye i funtindi naŋ. Bari i faŋo ye a loŋ ko i ye kuluubaliyaa baa le ke. I faŋo ye a loŋ ko i ye jeefeeriyaa baa le ke, i ye feŋ lombaliyaa baa le ke. Moolu la dindiŋolu, ali, i be karambuŋo to, ali buka i karandi feŋ na. Dindiŋolu maŋ ɲaŋ na duŋ na ɲiŋ dindiŋ mereŋ mereŋ ka i dundi politikoo kono, ka ɲiŋ kumakaŋ jawu siifaalu fo i ye. I ka a fo moolu ye hama ko m maŋ wuli politikoo kamma. I ye ite ke politikoo kamma, i be politikoo la. Niŋ i maŋ tara politikoo, i be muŋ ne la? Why i be ɲiŋ dindiŋolu bula la ɲiŋ diyaamu siifaa la? Why i be ɲiŋ dindiŋolu bula la ɲiŋ diyaamu siifaa la? Mansakundaa be a la katadaŋo bee ke kaŋ. Karambuŋ jelu le be loo kaŋ? Lopitaani jelu le be loo kaŋ? Haa? Wo karaŋ hani sooma. Yaya Jammeh jamaanoo, atolu ka ɲiŋ siifaalu ke le. Jamaa le be, hani niŋ i ɲaa maata. Kosi ɲaa 70 niŋ 7. Hani niŋ i ɲaa maata Yaya Jammeh jamaanoo, you will never try in this in your life. Niŋ wo nte hama, you will regret why even your mother born you. Ali la ɲiŋ mu kuluubaliyaa le ti wayi. Ali la ɲiŋ mu feŋ lombaliyaa le ti, jeefeeriyaa loŋ. Ali ali hakoo boyindi n ye de, Barrow Media Empowerment for Life. Ali ali hakoo boyindi. Ntolu buka nendiri ke. Bari ɲiŋ a ye tiɲaaroo le ke. Ɲiŋ fondinkee lesson o ɲanta set la a ye le. A very good lesson, example. Niŋ doolu pareeta a ke la ma, niŋ miŋ lafita i misaali la, i be i miira la. Why? I be a fo la, ha, doolu le ye a ke jaŋ ne hama, bari i ye ne ke a la. Bari i ye a loŋ, Mandinkoolu ka miŋ fo, i ko, i buka suloo seletoo je fo a jiitoo. Ŋa a loŋ ko moo jamaa be a fo la, haa, baawo i naata funti naŋ ne, i ko moolu ye yamfa, ŋa yamfa i ye doroŋ. I te a fo la jaŋ ne, yes. M be yamfa la, n ko m maŋ dindiŋolu fo. Dindiŋolu, m maŋ wolu fo. Bari ɲiŋ keebaa kata m be ate le ye ɲiŋ tiɲaaroo ke. Dindiŋolu wolu nte. Ɲiŋ maŋ ke dindiŋolu la miiroo faŋo ti. Wo i be dindiŋolu duŋ na politikoo ko, i ka a fo ko ɲiŋ di maŋ ɲiŋ ke politiki kamma. I ye a ke politikoo le kamma, my brother. I la wo mu faniyaa le ti, i ye a ke politikoo le kamma. This is politics. Dindiŋo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ saata la daa. Muŋ na ite maŋ a fo? Jamaa le ye i bula i ko i kana, jamaa le ka a fo, jamaa le be i bula i kana political party support. You are entitled to support any political party in the country. Political party wo party diyaata i ye, i si a support noo le, no problem, no problem. Kuu kiliŋ doroŋ, nendiroo bondi jee doroŋ. I kana nendiri ke, kana moolu la ɲaatonkoolu neŋ, i kana moolu la ɲaatonkoolu hama, you know. Bari i se mansakundaa against noo le, is fine. It's not a problem. Bari i minnu dunta jaŋ puru ka i be mansakundaa against wo le hama, wo le ye moolu kamfaa. Dindiŋolu loŋ. Hani sooma ɲiniŋ meŋ ye bulubaa niŋ maraa loŋ. Team Jite, Team Jite kumata jaŋ, Team Jite kumata jaŋ. Haa, wo waatoo Jite, a maŋ tara political, a bota NPP le. A loota a faŋo independent puru ka fenkeyaa ɲini. Hani nte faŋo ŋa a against le. Bari bii Jite ye muntolu to? Jite is back to NPP. Jite is back to NPP. Anduŋ n naata a la diyaamoo fanaŋ moyi, a ye audio miŋ bondi fo kunuŋ suutoo lem, fo bii lem, ŋa a moyi kunuŋ suutoo lem. Very nice. A ye nice speech le ke jee. N ko, député carte fayoo le hama naata problème different olu soto. Wo jiita n kaŋ kansuloo carte fayoo fo ka naa chairman yaa carte fayoo. Bari wo maŋ a tinna NPP faata West Coast de. President carte fayoo niŋ a naata wo la, West Coast nene maŋ presidential carte fayoo ye a fili kooma. I nene maŋ a ke, i nene maŋ a ke. President carte fayoo West Coast le ka win. Fenkoo, president ka win hama, West Coast kono. Moo buka West Coast sii, powerhouse. Woto NPP diŋolu, ali ŋa n sabari noo baake. I ye a je niŋ i be hadamadiŋo tuumi la, bring fenkoo evidence o correct ruŋ samba naŋ mu le, bari diyaamu baa kenseŋo nte. Nendiyaa kenseŋo fanaŋ nte. Diyaamu baa kenseŋo nte, nendiyaa kenseŋo nte. Ali ŋa a kataŋ noo. Ali ŋa a kataŋ n ko, niŋ i ko nte Lamin Touré Burfur Sanda Soy, ko nte kamfaata le. Ali n kumandi telefonoo la. Ko diyaamulaalu ka a fo ɲaamiŋ, yes. Miŋ be n kono, miŋ ye n kamfaa, ali be a loŋ na le. Haa, miŋ be n kono, miŋ ye n kamfaa, ali be a loŋ na le. I ye a je niŋ i niŋ moo be siiriŋ, niŋ a kamfaata, a be deeriŋ, i maŋ a ɲininkaa. Kamfaa ɲiŋ ka lafaa kuu le, a be hama, ate be deeriŋ ɲaameŋ, a la kamfaa ka lafaa kuu le. Bari niŋ i ye a diyaamundi doroŋ, i ye a kacandi, niŋ a ye a fo doroŋ, a ka baŋ a bala wo dulaa to. Moo jamaa, hadamadiŋo jamaa baalu ka ke wo le ɲaama. Bari moo doolu niŋ i be kamfaariŋ, kumoo miŋ be i kono, niŋ i maŋ a fo, i ka tara wayiliŋ ne doroŋ. I be deeriŋ, i be kamfaariŋ doroŋ. So please, Keba Madi mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko katalaa baa NPP ye. Katalaa baa Kombo kono, Gambia kono. Katalaa baa President Barrow ye. Katalaa baa Gambia faŋo muumee bee. Dukare, n baadiŋ NPP nkoolu, ali ŋa a kata, ŋa a kata, ŋa kutu kata laa a kaŋ. Ka tara ɲoo attaque la wo ɲaa, attaque ɲaa siifaa la Dukare, ali ŋa a try noo baŋ. Ŋa ɲaameŋ wo fanaŋ karoo la. N ko, niŋ a tara i sobita n na kuu la, n kumandi baŋ, i ye a loŋ. Bari ko Jite ka a fo ɲaamiŋ, ŋa n hakiloo tu ɲoo to baake. Kana funti, kana ɲoo attaque wo attaque ɲaa siifaa la, is not safe, huh? A maŋ koyi. Ŋa n hakiloo tu ɲoo to. Ŋa space dii ɲoo la. Ŋa horomoo niŋ buuɲaa dii ɲoo la. Ŋa ke noo kaŋ kiliŋ ti. Way forward for 2026.